èwo nínú yín ló ní ikú ti kánjú pa oyin tí gbogbo ayé fi ń ṣafárá? èwo nínú ẹ̀yin òbílẹ̀jẹ́ ló ní ikú ti kánjú pọ̀ gẹ̀dẹ̀ tára òkè ìmẹ̀sí fi ń yangàn lódò tiwọn? àbó forí gbálẹ̀ ló gbàtọ́jú tó lọ́pọlọ tó gbé ságbárí kọjú sẹ́yìn tó mọ̀? àbí ọ̀gọ̀ọ̀rọ̀ èrò lórí ayélujára náà ló ń wá tó fi ń fi rọ́ṣayọ̀ túfọ̀ ọmọ tí gbogbo abiyamọ ayé fi ń tọrọ ọmọ? èyí ti há ọlọ́run ẹran ọ̀hún lè yé ẹni ó parọ́ ikú mọ́ ń bẹ lóko eré ẹ̀ tó ń gbára wọ̀. ìsọ̀lá onígègé ọ̀rọ̀ àfipáwù tó ta fónírọ́ yegede ojú ti onírọ́ ṣẹ̀sín ẹni olótikú ń jẹ ṣàwámà irọ́ já orugi oyin. ibi wọn bá ti túfọ̀ alààyè bó kú ọba tó dá gbogbo wa ń bọ̀ wá béèrè. Bukunmi Oluwashina obìnrin wẹ́lẹ́ ń jẹ́ adúmáradán orí ìtàgé amúlẹ́nu jẹ́jẹ́jẹ́ olórin àgbọ́dùn oyin lẹ́nu ọmọ tá a bí sílé ọlá táyọ̀ òdì ní mú ọmọ tá a ti kékeré bùn lọ́gbọ́n àgbà àlòdálẹ́ lògo rẹ ò ní kánjú kú lágbára ẹlẹ́dàá àwọn tó bí ọ ẹni bá ní kó o kánjú kú olúwa rẹ ni kó mọ̀ kánjú lọ èèyàn tó bá ní kó o kánjú yọ sọnù láàrin òṣèré orí fóònù tó o ṣẹ̀ṣẹ̀ rà ló ti mọ̀ wo bí wọ́n ṣe ń gbé onítọ̀hún gbìn.